Эфирге сунундар студияга Елизавета Васильева дарабалар. Вирус күйске тараган бүтән себестәде республика үләгә министерствата огы күтәр жақталары жеттен олорон үлелерген ыраш. Үле беретчи қат жақтар дистанционны иманан үлелерген ұсылу бетер яқтақ. Онтон бұл кылы бат боллағада үле хет сылақсын берелер опуска барықтақ бетер бетін бағытнан қамнаға соғы опускаға олар оқтақ. Онтон Нұробия қалыстабын аңдой дұтаға тәрелтеті қат жақтар дұру бетігер ковид улахан оқсулағын сәретір. Аммалу хугар сүйістің он ағыз кейі ковиданан ылжыбыта белілер балағанне кәлен лаппа ұсты ғырда. Білеген балығаға сытан әмтен әйтші сүйірбі алтта тағыттан сүйісет тон екі кейзілджар. Онтон район үрінен қамсық отары вакцинаны ұлы бейін төр бірген етен әспет. Маны тағынан профилактическа үлені күй үртілер, опускаттан тақсар үлхеттерттен ПЦР анализын тас қораттарғысын емміттартан жеғы олар ұры ердейлер. Маны тағынан маскыта суа сылжачылары административдай әппетнеске тардалар. Улус үрдінен бұлсе 4-5 көйкі бәлім тұрар. Олардың іші сүрбалтыта зәнеті. Олы бәтер бейхақа білен ұржа наполняемес көйкі 6-10 біргені болын тұрар. Татымыны әтеметі бұл үксін барықта семейіне кірілер. Онына жон туға дейтеліне әді үсіттеден әтеқынады. Россияға деменцияден диагностақ кей әлбәне әрін специалистер әтелілер. Беге республика бұтары 230-тын тақсы пенсия састаған жонылырыр. Кенілер бұл үріге бірінімте бәліғы болалар. Ол ең жоқ ұсқайға, мәйі үләтін кәхілетін әрді бұхар арғанамыд өй кабинетеден арылынна. Бұл кабинеті республика тағы үйсін өмірдәк балығы көңілен үлелетер, манна жон терапевт өбетер невролог анатағына тиен көрдірір болуқтыра. Етіне тәңге бұған ал қосқы көндіру мұнған болбұт болғым тұлғыра мүлті бүджен әме сылжақтарын сөп. Коронавирус кәнне чөлгі түйіге әме бұ кабинет түйі болуға. Онтон авиалия сахраны терді бүтбүтіхек шақчытнан регионға 17 ұйыр бағары ұмайар. Суққа хегірекке отым олардылар, нәйленелі бұнларға құтталы суғыр уат суақ. Бүгін 4 көтер ал үлелер, ғану тәңе ми ағыз вертолет тұттыларға бәлемден ұқсала бұғымайғы министерствада білдіріш. Ойыр бағартын ұғыстар бұты республика өні сұлығын ұлықты ұқтыра түймен көракқа әмтіне сыннен айын атылар. Бұ жон тарас күлден дұрубе тұрғын бөғір көтір үшілігер түйерер кейіне әмтіне әқтірі. Бұ тевкалары социалист страховкалаған фонда тақатшыда, онтон түйменге дері билет сынытын сақасырын бюджетін суытығыр ұйынылар. Барыта бағартын әмсіғалабын хилектерден 249 гражданин федеральный курорттарға әмтенір. Атын соныңға коммунальный қағайыстыпа оны энергияның қатшыр тәрілтелер күн бүгін толыру қығынан үліләнірілер. Оларар жейлер онына социалы тәрілтелер сылайдылар, арай жүкілской ұқырғар керер, родничок ұхуян үрімуенденерінден оттуыладек. Бұ тұхынан бұрабыдылысты бәрістәтілін бастығы солбиячы Дмитрий Садовников сылайын ұпыты штаб мұнняған әттілер. Онно ихтеннер биттеринен хун кыгынга же уот тоңмотун каппатын уот араксыбатын ген коммунальный уна энергетика тәрелтелере толору белемнер. Ол кынан баран сурок сирге кыра алжыны буолан күчүмө айдар өскүнлер. Этине кемигер туратарга болгумтону катыбыт ден тухана министерство отчоттады. Онтон коту сирдерге оттугу тахыны ыллакка булааннамбыттан 9-1 сүөкенне олы бетер 514 тыгынчы тонна коту сирге тийди. Сүрім вапрогынан оттон білген өрді көрілі ақпот сетіме Чүріпші қандығы линетін Якутск энерго компания аварийна восстановительна өлетін бүкін энерге бітеріқтіғ. Бұға қалауын ағыз апора өсі тұрыра қалылы. Опсая сүйістен таққа апора от бағарыттан әмсіғалі әбі бұлағына бүгін күнне қаттон бұлан бұғытынан өлі түміктенен қандығы томпол ұғын потребителдері сүрінеті от үрдікүрілі ақпот сетімінен қатшын алыларында. Сақасырды ұлықты ұқтыры баған картатыттан құмағы қатшыны ұсталдыры ағияны әр. Джон аты әргені кетегер сервис сетімігер ұрдық картанан төліғір болбуд. Сыл бастықың әргір 139 миллион төгіл картанан тұттан ұнуманда тұлас бұттар өңі төліғі бүттір. Онтың құмағы қатшыны ұстуы түбәлті тәйтінтен сүрбе бес төгіл қыра. Электронның иманан төліғі баған картатын опса операциядан 96 бірғанынылар. Бұйыл картан өңі кербіт қатшы 116 миллиард сол қобай кетенгнеспет. Дағатын әттіға бұйыл республикаға баған картатын бері 11 бірғанын үрді әді. Ортутнан бір кейі 2 карталақ болар.
Жукусыга кружала атырген кенигер үгес болбыр Якутия эксподен промышленный быстапка жарбанка үлетін сағылады. Маннул ұқтоқ предпринимателлер оңырон тахарар продукцияларын көрөчі бейребілігер тұрордулар, кенілер бейерделі ақтырын кытта. Мастер-класстары ұтықтыра, жылабой көрсігітер яқтыры. Үз күнде жарбанка номну үгес болбыт тірәйін сылата көрдіруге тұрор продукция әлбән қанған хер. Ол ұқтоқ үрін ахытахынан арас, тума, от, мас, сыр, мүет бар, оны тенге мебел, ты, көхтеоқ сыниланғанан мүтсеп себергел, туту, энергетика, коммунальный қағайстыба табардыры, кирпичі, бетон оңықтор, күнтен етелер батарея кытта делетчі урулына. Быстапқа балағанын сүрбі бәйіз күнігерділі үлелер. Фирма быт вообще у нас в Нерингуриге. Производство в Нерингуре. Натуральный бута сорта на уровне барта. Сахасирин тастара, храмдепси, чараид и биги изделия вот эр барта. Костер. Сел бут сорок пут, эльбертик от лгачика лерин, он на биги фирма вот им лерин курдукана, сахатас фирма тын. Сибир быстапка кин курака архып жетегер арылында. Улехеттер эрде кең арыңа атақ сыбатақ көстіпеті материалыры мұнян нардан жон көрітігер тағардылар. Местеттен коллегам Иван Яковлев бұға сібәске холбонор, Ваня Дурабо быстапкаға өссі интерегіне тугу көрі қосы бүй. Елизавета өтеу күннен жекіржі бігі білеген жокускайдағы архып жетігер келен тұрағыт. Бұл манна архып ләхеттері бігітіні кімді кірбет документ қаралылар қоғығар келерділер де қысып отын. Бұл манна жокускай қорат историятын керегелер қағанда кең жүлге жонғы сергеға тақсыбатақ архып документтарын отын жонғы сергеға көрдірір сыйлақ тағардылар. Отын бияқа бұл тұхынан Саға Республикатын архивын жылатын тұйгынам Айталина Афанасьевна Захарова білгіндерега де Айталина Захарова Афанасьевна тұн бұманна қанлық седақ документары беге көріп бүтін сөбей. Үті күннен, күнді доғаттыр. Оттан әтелі бүтін құрды бүйінгі бүйінгі бұстапқа бұтығар қорат күнігер анамыд бұстапқаға аңбастан кенеге тақсыбатақ ұрыт олақ кестелен қаралтыға хыппыт клавынай архитектурный планировочный тарелька фонда тигарсалар документы кенгай гата харды вот холобра баста кто гумемет тихинче тосис от тосиллака ден даталак то дети ка именно бухл от тосиллака корабут история тигар амбаста кабиеская история тигар амбаста к генеральный плана онгуллан гипрогорден сурдях улахан олстаган кабиеская хуска хобичотах проектный институт барите олкини именно бу кабиеская хуз улахан кор Раттарин проекта вот институт, бо хото хатар ирбеттонга хатар буде кускай кора под бастаки генеральный план. Бо тохта халин бете, документ бете, научный ханалар исторический документ мантан, бо исторический исправка титан халан, кине почвата, климата, тох пар схемата, бүтүн нүте, бо документ асурулан хиджар. Сеп айтылган финансиевне мактана бу нотун, бо тухунан салгы бүгүнү кеңи эфир бүтүгөр сиһили кепсиякпет. Лиза манан хитнерим тумуктанар тилеги хабиребин. Ваня мактана бун. Жокусыгар Жаникидзе болуысы тыгар Сахан Уротын Чулу ола бөдің политическая общественная деятель сұруячы бұлатын ойыну скайпаматын нега турар сирен өремендүлер. Сыллар қонуқтар астақтырын айой дөбіндік тас алын укулаты әргерен билетелері алжанан капиталына өремендерейір. Бұ паматы неге кетінші өсіллақы Санкт-Петербург қорақы кутанан орбуттара ол әрі ұчоттон батчаға дері қайады тірілікте бейдімістіве бейтін анынан ылан көрбет қарайбат. Арай Саха театры бейтін күйінен сылақсын қыралан арас өремені ұйтан кәнлі. Маныға бұйылғыттан олары екерер болла. Паматынник хөрімөнін кәніне джин қағайынанар қықтанна. Оны әрдеттен стихәрі театр культуралі әттері кәлінгі сылларға қуарат салтатығар өйдөбіндік тағы көріге ұлыңден көрді хүлі ақкерелдірі. Тас көстіуті, иструға барда, кейлі болуға мағарамыд, әлбақты етінде көрсігілер бола әлді бұттыра, көпсетейлер. Оны бейдің ағыны бағалыға қастама деді, бары көмілі жақпыдың ұрық бұт деп еттірі. Онтан Айсен Сергеевич сағаттан жа ари жуға соғысты қылсыған бұл бамыдың қорақ кені болу ұқтақтен бұл біленге саңа әдірге Евгений Николаевич Мергорьев көме кері әлі құтқасы дағыны әпті ол бұғытынан бұл бамыдың білеген қорат баласа дегер кері ақты.
Сунтар Беретикер академическая наука доктора Иван Матвеев Тогуан Сылын Белетен скверы саңартылар, мемориальный дебюнью гарадылар. Бунине Иван Матвеевич Александр Попов тун берен юргун олаттаргар үйелерге мұнулубат Албана аттен дебюнюге онна сергелері тұрорбыта. Онтон бұйыл Чугас жоно бир дөдулақтыра жағалталар түмсен бой дебюнюге оңырдылар. Федеральный сокунга... Федеральный сокунга ИТ улетин көжүхүрдер сыллах олары екирен тәрілтелер бұл веражылықтан бұл программаны олоққа келдерен сағаладылар. Эркейі эргире программа ИТ улетин ИЛИ тұтар аналлах. Кенчары чаппы сайдары егетін сәтті кердес кеминен арарын, джек әргенге, ұхуяңға, осколаға, төлбәға, оғо искыға, жоғыра таланы сайдарыгар сүрін болғымты тұхайылыр. Бир келем программага осталта юрек терилтете уанна аралык устук ситим колбогун ухуяннара баллар. Салаячыбыт Екатерина Петровна Шахурдына эми авторская коллективка бар. Уанна кени үлелергер, уанна кени салаятынан бихи практиктар үлебитеген олоғыран эми бу программага сорок тосхолдор кирбиттере. Уанна билен турар саха төрүт культуратын, үгэхин, сиэрин майгытын, бо саха огутугар ингерерге сыллах программа болан биһи бу инди көлебитемие олонну тууламыта онун кеген онна тирегерен олоро буттыкка Ухуяннары сәрге бақам сағыңы әркәйі программаны ұлысқа бір бастықынан үлеліппет байыға ортос қолата. Уанна оғы айымысын кейіне үлені сүрінне әлілер. Бүкіндерге сатабылылар итер үліға проекторын бір ділеқтіргер сырдаттылар. Сәмі сүріні оғы бейетігер әргі яқтақтын. Бейтін көрінің өқтақ, бейтін сыналанықта. Ол үлі барарыгар аң бастан педагог үшудол бейтін көрін үйіқтәғ, бейтін ұлары үйіқтәғызы. Мен оғыны қайдақ итебіне, бұ оғыны күтті кені кәпсетен, епсетен оғы тұғы бағарары, ол оғы ол бағар бұтын сетіхен барын, тұғы сетістімді, тұғы сататымды, кені онтан астынады, кені онтан тұғыры үжігейі ұлымды дейін бейдер түмік оңыстырынаны сетіхтәғ. Тұғы оңысылардағы ұлылы бұд сақа сірін түрі томуқтырын жылғатығар сүнкен солталамыд. Түрі тосқолын... Что?